Eh, bangun. Subuh-subuh udah bangun. Mau sholat subuh, iya. Dede mau sholat subuh. Oh, senyum. Coba mana ya, lihat senyumnya. Mana coba lihat senyumnya. Menjem-menjem. Merem-merem lagi. Cepet sembuh ya Dede batuknya. Om, Tante doain ya Dede Aska biar cepet sembuh. Dede Aska lagi sakit sekarang. Lagi batuk. Biarin Dede Askanya cepet sembuh lagi, biar bisa senyum-senyum kayak biasanya lagi. Iya Dede. Dede Aska mah pinter kok. Mau bobo lagi nggak? Mau bobo lagi nggak? Dede mau bobo lagi nggak? Apa? Tuh Bibi aja masih tidur tuh. Tuh Bibi masih tidur tuh. Dede nggak mau bobo lagi. Mau sholat subuh dulu, iya. Ini anak ayah pinter, mau sholat subuh dulu ya, bangun subuh. Pinter kok. Apa? Kenapa? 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 Dede kenapa? Kenapa? Mau nen? Mau nen? Mau nen? Dede mau nen? Mau nen? Oke, kita ambil nennya nih. Kita ambil nennya. Oke. Dede mau nen nih. Nih, nen. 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 Pinter nen, dedenya nen. Pinter dedenya nen. Aus ya. Dede aus. Sayang. Dede aus. Biar cepat sembuh lagi ya. Dedenya jangan sakit lagi, cepet sembuh. Iya. Pinter kok anak ayah mah. Anak ayah pinter, soleh, kuat. Kasian Om, Tante. Dede Aska napasnya jadi sesek gara-gara batuk. Nggak tahu ini harus dikasih minum obat apa. Sedangkan masih bayi begini bingung harus dikasih obat apaan. Kali aja Om Tante ada solusi gitu, ada yang pernah mengalami dede bayinya sedang sakit batuk seperti Dede Aska ini, dikasih obatnya apa Om Tante? Komentar ya Om. Buat yang tahu obatnya apa untuk bayi yang sedang batuk, ditunggu komentarnya Om Tante.
Oke om tante, sampai ketemu di video selanjutnya ya. Dede Askanya mau nenen dulu nih. Oke, jangan lupa di subscribe juga ya om tante. Buat yang belum subscribe channelnya Dede Aska Official. Terima kasih om tante.